Агропромышленноҫ комплексӗнчи аталану ҫул-йӗрне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн правлени председателӗн ҫумӗпе Оксана Лутпа сӳтсе яврӗ. 2014 ҫулта Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫейри ял хуҫалӑх банкӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пулӑшнипе республикӑра 130 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Агропромышленноҫ комплексне аталантарма Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 26 миллиард тенкӗлӗх кредит илнӗ. Ҫӑмӑллӑхӑн 45 проценчӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пулӑшнипе. Республикӑра инвестици проекчӗсене малашне те пурнӑҫлӗҫ. Сӑмахран, регионта Ренова компанисен ушкӑнӗ пысӑк теплица комплексне ҫӗклӗ. Ҫулталӑкне 19 000 тонна пахча ҫимӗҫ туса илме палӑртаҫҫӗ. Теплица кӑҫал кӗркунне хута каймалла.